สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับ StayJuned กับเกม Blacksad กันอีกครั้งนะคะตอนที่7แล้วคิดว่านี่น่าจะยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยมั้งคิดว่าเท่าที่ไปเปิดดูมาก็ตอนก่อนเราคุยกับเฮเลนมัวค้างไว้นะคะแปลเราไปดูกันต่อเลยตอนก่อนก็คือเออาตายนะ ใครว่าแมวมี9ชีวิตน่าจะเกินแหละ Against all odds, next morning I got up bright-eyed and bushy-tailed. And I had my kind, unknown assailants to thank. The beating had taken its toll, but for the first time in months, I had slept like a baby. หลับเป็นตาเลยค่ะแบ็กแซดเมื่อคืน Oh, come on, Helen, focus! All right, take 5. We'll work on that double backhand later. Well, Mr. Blackmore, what can I do for the FBI? เขาตอบไปว่าอะไรนะอ๋อ we want you to cooperate with law enforcement ให้ความร่วมมือกับ Cooperate พว with กเรา law หน่อย enforcement. ตำรวจ All you have to do is talk. I'd like to speak through my actions, but still, could you be more specific? Maybe if we could speak in private? อยากคุยกันแบบส่วนตัวนะคะ Coming! เพราะงั้นโค้ดไปเอาน้ำมาซะ You've got 4 minutes, Mr. Blackmore, so make them count. เขาให้เวลาเราแค่4 นาทีเท่านั้นความสัมพันธ์ปลอมๆกับสโตนน่ะคืออะไร They say you're currently involved with Al Stone, the boxer. Is that correct? Wow, the FBI sure knows what it's doing. So, out of the 100 million Americans who know about that, who did you extort to get such highly confidential information? Don't beat around the bush. We know why you're with him. Oh, so you like his biceps too? Desmond O'Leary asked you to seduce Stone. Why? What? No, I met Al by chance at a party. A party hosted by Desmond O'Leary. No, that can't be. No one is that shrewd. Not even him. Damn, I hate that bastard. มัวไม่ชอบโอเลลี่คอนทราแบนริกเกมส์โอเลลี่แล้วกันนะ We know about you and Desmond O'Leary. Wow, your sagacity never ceases to amaze me. Wait, I get it. They must wrap your FBI sandwiches in gossip magazines. The thing is, well... You see, I'd love to wipe out that part of my past, but whatever. Do you have any regrets? Ads pay more than trophies. Can you believe it? Being associated with such a shady character can only damage my reputation. Trust me, never get involved with a married man. การที่เขาไปยุ่งกับโอเลลี่ทำให้เขาแบบชื่อเสียงเสื่อมเสียเหมือนกันนะเพราะว่าโอเลลี่ก็มีลูกมีเมียแล้วมีครอบครัวแล้วเงี้ยเนาะก็แน่นอนล่ะอะไรกันนี่ contraband We know you smuggle contraband during your international tournaments. Oh, really? Are you sure? Like, what exactly? I think she called my bluff. Or did she? Should I follow through or say I was kidding? Jewelry. You smuggle jewelry. You're just making it up as you go, aren't you? To think I was starting to like you. Come on, what do you really want from me? Rigged games. We're aware of at least 6 rigged games during your first year as a professional player. And? You won all of them. Are you trying to offend me?
I give my all on the court. I can't be held accountable if my rivals don't do the same. Go interrogate them. In any case, now I know why you mentioned O'Leary. What do you really have against him? And don't say illegal gambling. He works with the Chicago We've mob. got reason to believe he's working with the Chicago mob. This isn't just illegal gambling anymore. It's organized crime. I think I know where you're going with this. Smuggling jewelry. I'm serious, Miss Moore. America can't afford to let anyone shake its foundations like that. And America's sweetheart can't afford it either. Help us out. Talk to us. And why should I, Mr. Blackmore? What do I stand to gain or lose? มีคนอันนี้ดีไหมเนี่ยคิดไม่ออก I'm sure you're aware that we could end your career if what we know goes public. ขู่ซะเลย But no one wants that to happen, right? This is actually quite simple. โอเคส่อง I like you now and forever. I love you. That's more ahead. Oh really? เป็นกล่องใส่บุหรี่ที่มีข้อความว่าฉันจะรักเธอตอนนี้และตลอดไปวันนี้นะคะเลยคิดว่าเกียรติที่บอกว่าไม่เกียรติโอเลลี่นี่จริงหรือเปล่าเป็นของที่โอเลลี่ให้มาหรือเปล่าก่อนหน้านี้เราพยายามให้เฮเลนมัวแบบว่าให้ความร่วมมือกับเราอะเนาะเราก็เลยขู่ไปว่าเนี่ยถ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือ เรารู้สิ่งที่จะทำลายอนาคตเธอนะเพราะเธอต้องช่วยเราโหดูเป็นตำรวจที่ไม่ค่อยดีเลยเนาะมีอะไรอีกOne lucky gal. กล่องมีรูปแชมร็อกอยู่นะ You have a light, sir? สูบบุหรี่ซะฟันเหลืองเชียว The pearly white teeth of someone who barely smokes. Am I making her nervous? ทำไมมันข้างบนเหลืองข้างล่างขาวอะฟัน Damn. I'm almost out of fluid. ต้องจุดให้อีกเหรอจุดเองนะคราวนี้ไม่จุดให้นะ Wanna know my trick? Go down to start, then up with it, and then down again. ฮะ Almost. ให้เราทำอะไรอะ Almost. Will I get to smoke today? แป๊บสิต้องทำยังไง Don't worry, I'm not making any assumptions about your masculinity. Almost. ฉันไม่อยากจุดบุหรี่ Don't worry, I'm not making any assumptions about your masculinity. อ๋อ Don't worry, I'm not making any assumptions about your masculinity. อ๋องง Thanks. กว่าจะจุดติ I don't know what you want me to say. You're trying to frame O'Leary, perhaps rightfully so, but I think you're barking up the wrong tree. Believe me, if I had the slightest... Come on, Helen. Time to work on your backhand. Let's go. กำโค้ดมาแล้ว Do you smoke? ให้เราสโมกต่อเหรออะอะไรนางคนนี้ Nice meeting you, Mr. Blackmore. Did you bring my water? เฮ้ยมันไส้ ไม่เป็นไรนะ Blacksad นางเป็นคนที่อยู่ตรงป้ายโฆษณาEnergy Bar ข้างบนตึกนะข้างบนยิม New Deduction มาเลย She tosses a cigarette in your face?
เฮ้ยยังไม่ตาย You're such a loser. Too bad I was busy chasing Cassidy. If that had been me, America would no longer have a sweetheart. So, what do you say, you and me, we change places next time, huh? Your turn. Now tell me, what did you find out? You're gonna love this. You ready? I've got news, but I happen to also have a Blacksad. My husband has disappeared. What? Who is... Oh, อ๋อ Mrs. Colbert. ชิบหายเมียแรกโทรมา Got a phone call. He said he had to work, and he still hasn't come back. ชิบหายแล้วทำแรก Nobody's ตาย seen him at work since yesterday evening. Plus, I haven't heard from you since our first conversation. Do you have anything? Oh my god he'll be back I wouldn't worry too much. It hasn't even been 24 hours. Not even the police take these matters seriously until it's been at least 48 hours. I don't know. He'll be back, I promise. back with Mrs. Colbert? That good for nothing. I'm gonna scratch his eyes out. I'll tear his stupid head off. I'm gonna make him regret. I'm sure he already regret oh my god เมียแรกโทรตามหาแรดนะคะ But what just happened? Is there anything you didn't tell me? Maybe. ไม่จำเป็น Now it's your turn. Tell me about Cassidy. ไม่ทำหน้า Come on, spit it out. I didn't find anything suggesting that Cassidy had anything to do with Dunn's murder, but That's quite the tale. I know Cassidy will be playing poker tonight with one Howard M. Farnham II, a Texas tycoon looking to get his claws on the boxing business. I also know that he and Cassidy have never met in person, and that Farnham, who's staying at the Balford Hotel, hasn't left his room. Apparently, he spent the night with 3 bottles of bourbon. So, here's my incredible plan. I'll go to the hotel, I'd knock him out, and then take his place in the poker game. That way, I'll get Cassidy talking. What do you think? Incredible, right? Didn't we agree that you would handle Helen more while I dealt with Cassidy next time? No? โอ้ไอ้วิกลี่วางแผนว่าจะสวมรอยเป็นคนที่แคสซิดี้จะไปเล่นโป๊กเกอร์ด้วยที่โรงแรม เพราะว่า2 คนนั้นยังไม่เคยเจอกันมาก่อน บอลฟอร์ดโอเคโรงแรมชื่อบอลฟอร์ดโฮเทลนะคะอ่านตั้งนานเนี่ยเนี่ยเหรอคนที่มาจากเท็กซัสโอ้โหGood afternoon, Mr. Farnham. What's going on? Allow me to introduce myself. I work for Frank Cassidy. John Blackmore. I work for Frank Cassidy. He asked me to bring you these bottles so you could choose which one you prefer for the game. Oh, sure. I was fixing to leave, but I guess them monuments ain't going anywhere. Well, come on in then. Getting in Farnham's room was easy. Earning his trust was another story. But I always have an ace up my sleeve. Oh, Blackmore? You okay, partner? The best way to earn someone's trust is to make them believe they've earned yours. And sometimes, the best way to fake it is to tell the truth. I don't know where to begin.
โอเค เดี๋ยวจะงงก็คือว่าหลังจากก่อนหน้านี้ที่คุยกับวีคลี่นะคะวีคลี่มันกลับมาจากสืบเรื่องแคสซิดี้แล้วแต่ว่ายังไม่มีแบบว่าเจอเหตุจูงใจหรือว่าที่มันเกี่ยวข้องกับการตายของโจดันนะเขาเลยกลับมาแบบวางแผนใหม่อีกรอบนึงซึ่งคราวนี้เนี่ยวิกลี่รู้มาว่าแคสซิดี้เนี่ยจะมาไปเล่นโป๊กเกอร์กับแกชื่ออะไรนะฟาเฮนสักอย่างคุณตรงเนี้ยคุณ ใช่ซึ่งแคสซิดี้กับตาคนเนี้ยยังไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเพราะงั้นเขาก็อาจจะยังไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงเราเลยกะจะมาทำให้ไอ้หมอนี่สลบและสวมรอยเป็นเขาเพื่อไปฮะมันได้หรอ จริงหรอแต่เขารู้จักแบ็กแซดแล้วนี่หรือเปล่าเราจะสวมรอยเป็นเขาได้หรอเพื่อเราสวมรอยเป็นเขาเพื่อไปถามเรื่องอื่นๆกับแคสซิดี้นะคะทีนี้เนี่ยเราเข้ามาในห้องเขาแล้วด้วยการที่บอกเขาไปว่าเราแคสซิดี้ส่งเรามาให้เอาเบอร์เบิร์นมาให้เอาเหล้ามาให้แล้วเราต้องพยายามทำให้เขาเชื่อใจเราโดยวิธีการคือทำให้เราดูน่าสงสารเหรอ ไม่ใช่ทำให้เขาแบบเชื่อใจเราก่อนเหรอโอเคได้I'm afraid I'll get my ass kicked again. The world is falling to pieces, and so am I. It seems the war just haven't been the same. I read out 2-timer and now he's dead. อันนี้ดีกว่าดูแรงดี I read it out a 2-timer, and now he's dead. You told the husband and he restored her honor, right? Something like that. Well then, what's the problem, son? You did the right thing and that pig got what he was in for. Listen here, you're gonna get your reward, son.From our Lord Jesus. เราต้องจริงใจกับเขาก่อนเพื่อให้เขาจริงใจกับเรากลับประมาณ One of นั้ the น tricks of this trade is to be wary of the biases we all have. They cloud our judgment and blur the person in front of us, painting them with the shades of our preconceived notions of who they should be. But every once in a while, you run into someone so locked in personality that they can only be regarded as a stereotype. Farnham was a disgrace, not only to himself, but to Texas and the entire human race. To think I had to impersonate him. I wish I was like you. You seem so content, so free of burdens. Stop right there, partner. You think this old dog don't have ticks? Let me tell you something about my first wife. แกเป็นหมาเหรอ Once I had gained Farnham's trust, the hard part was deciding what I needed to know to become him and not get myself killed. เอาแล้วนี่เราสวมรอยเป็นเขามาแล้วเหรอตัดผมเหรอโอ้มีอะไรให้ตัด What วะ can I do for you, ขนมัน sir? ก็สั้นอยู่แล้วนะแบ็กแซดอะ I'm here to play me โอ้ยตายไม่น่า I'm พูด here อย่าง to นี้เลย play me some poker. You got the wrong place, sir. Did you miss the barbershop sign Right, above repeat. the door? ขอลองใหม่ You ได้ have ไหม a good evening, sir. Wait, Can I try again please please retry โอเคเยี่ยม What can I do for you, sir? Farnham was one hell of a drinker. I had to get the information out of him before he drank himself unconscious. Otherwise, I'd have to find that information myself. เอ๊ะนี่เราย้อนเวลามาเหรอ Find the requested info before the time runs out หาสิ่งที่บอกให้หาให้เจอก่อนเวลาหมดอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรอ่ะทันไหมเนี่ย
Yes, I got a Vietnamese slave last time. No, please come in. Of course, I remember Okay. you. Take a seat. เข้ามาได้แล้ว นี่เป็นแค่ร้านตัดผมบังหน้านะคะ จริงๆแล้วเป็นที่เล่นโป๊กเกอร์ โอเค เราย้อนเวลาไปได้ยังไงเราดูมาถึงแบบเราพยายามนึกโอ้เขารับมีดทำไมอ่ะ นี่จะตัดผมจริงๆเหรอ มีอะไรให้ตัดเนี่ยฮะ I'm sure you'll understand we can't be too careful. Our host has many enemies, and someone has to keep them at bay. I understand Sure, I get it. I'm glad to hear that. Now, please answer my question. How much does it cost to get yourself a clean Vietnamese shave? Oh, try to remember. Then, sure enough, Booth put the nail on the coffin of my first marriage. You know, the wife that caught me cheating with the maid. My second marriage, too. You know what I did to her daddy? Same old with several mistresses. So I decided to stick to my guns and only deal with hookers, even if I did end up marrying some. I feel you, Mr. Farnham. So I'm going to be honest with you. Poker Dev has turned me into Cassidy's slave. I'm Cassidy's slave. He lent me the money for a game deposit, and I lost it all. Now I have to work off my debt. Oh, Cassidy's not your problem, son. It's poverty. Sure enough, I had to pay my own deposit this morning to y'all, and that was just petty cash to me. Petty Petty cash. cash, to be honest. I asked you how much. โอ้ย Of how course, much they gave me one of the seats. These things I am, boy. Wait, I'll show you. I gotta get somewhere. คือเราต้องตอบคำถามนกให้ถูกนะ ถ้าไม่ตอบไม่ถูกโดนปาด เขาถามว่าไอ้เกมโป๊กเกอร์คืนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะได้เล่นกำลังนึกอยู่ Put it over. I think it's ไอ้กวางนี่ไหวไหมเนี่ย right back. กรีซีดเฮาใบเสร็จมาใบเสร็จใช่ป่าวะเห็นขาวๆ20,000เนาะ Why didn't you just say you had the receipt in your pocket? นี่มันพลังอะไรกันเนี่ยถามต่ออีกเหรอ I'm almost certain, but tell me, who told you to come to this barber shop? เฮ้ย try to remember Let me tell you a little secret about my first wife, sonny boy. When I met that woman, she had no manners, no money, no nothing. คราวนี้นกถามว่าใครบอกให้มาที่ร้านตัดผมที่นี่นะคะ เราก็เลยมาย้อนความกันต่อ ว่าใครกันนะ Farnham. By God, if it ain't the hero of the day. Gum. Nothing says Texan like a cowboy hat. ไม่ใช่อันนี้ที่ต้องดู ไม่ใช่ต้องฟัง It's not going to be easy to sound Texan, but I'll give it my best shot. อ๋อทำผู้สำเนียงเป็นคนเท็กซัสด้วยนะ ให้ดูอะไรอ่ะ I'll be damned. เฮ้ย หยุดอยู่นิ่งๆ What do you want I from probably me? don't need to imitate his gestures during the game, but it certainly wouldn't hurt to try. สรุปใครโทรมาล่ะ With this and that hat, Yes, I'll really sir. look the part. New York City. Ha! Ha! Sure enough, I'm fixing to play poker with him.
Knowing Farnham, the owner of this bra only came here Boxing for at the Grand. business. I'll be damned. มีบราอยู่ข้างบน Anyway, Kenny, เคนนี่ thanks for fixing the game with Who is Cass. เคนนี่ Friend with Farnham and Cassidy God bless you, brother. แปลว่าคนนี้บอกให้มาสินะเคนนี่ Craziest goddamn Texan in New York. โอเค My good old friend Kenny. Craziest goddamn Texan in New York. You know how many Kennys there are in New โอ้ York? โหถามเยอะจังเลย ถาม So ว่าเคนนี่ besides ฮูอีก when and where the game will be, the password, and the money Farnham dished out, what else do I need? โอ้ยจะบ้าตายอุ้ยมีการ์ดด้วยอะใช้เวลาไหมเนี่ยจะโดนปาดคอมิจะโดนปาดไม่ปาดแหละตอนนี้เคนนี่ฮูนี่ไม่มีอะไรควิกเร็วเขา Not even a Bible. เวรกรรมไม่น่าดูตู้เลยอะห้องน้ำไม่น่ามีอะไรป่ะบนตัวก็ไม่น่ามีบนโต๊ะนี่อะไร Ding Dong? Interesting name for a ดิ้ง town. ดอง ชื่อคาสิโนชื่อดิ้งดองว้ายเราจะหมดแล้วโอ้ยการ์ดเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับสิ่งที่หาอยู่ไม่เกี่ยวห้องน้ำไป They smell like a party. โอ้เจอการ์ดเพียบเลยบ้าจริงเดี๋ยวไม่ได้มาหาการ์ดจะมาหาว่าเคนนี่ดิ้งดองวะ โอ้ my god แย่แล้ว At least it's comforting to know that when Farnham drinks too much, his female companions have less of a hard time. เวรกรรม Kenny. Hey, do you think you can't be friends with someone and not know their last name? Let me think. ชิบ No. หายตายโอ้โหนี่การตายแบบใหม่ทุกคนโดนปาดคอไม่เป็นไรเรายังไม่เคยเห็นโหมันต้องเก็บการ์ดใหม่อีกจะบ้าตายแต่ว่ามีการ์ดตรงนี้แล้วก็มีการ์ดตรงนี้แล้วก็มีที่ไหนกว่าได้ตรงนั้นใช่โอเคไปโอ้หาที่ยังไม่เคยหานี่ปะนี่แหละหูรองเท้าอย่างใหญ่ Luckily, there was only one Kinney in Farnham's address book, Kinney Eakes, Kinney residing Eakes. at Friend with Farnham and Cassidy โอเค Kenny Eakes Cornell Plaza, Manhattan. Stunning penthouse. I'm not surprised. Mr. Eakes has excellent taste. Do you happen to know what he asked for the last time he was here? ครั้งก่อนเขาขออะไรโอ้โหไม่รู้เลยอะหมายถึงแบบตัดผมทรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอจะไม่รู้ได้ยังไงวะการ์ดเปิดฝั่งซ้ายบ้าง no matter how superficial someone may seem, there's always a way to win their heart. ปืนเหรอว้ายเวลาจะหมดแล้วหมดตายแล้วแคสซิดี้มา Don't tell me, Billy Bob. This here is my new friend Farnham. Am I right? Your slasher friend could learn some manners Sure enough, but your slasher friend sure could learn how to treat his customers. Hey, Billy Bob, come on. This guy's a good guy. He's one of us. My apologies, sir. Hey, Oh, come hold your on. gun. Let's get in there before they finish all the bourbon without us. I haven't frisked him yet, sir. I don't think that'll be necessary. Mr. Farnham here, he's an honest Texan. And I'm sure he'll hand over his weapon if we ask him to. Right?
I'm not armed I would if I had a gun on me, but I don't. Are you kidding me? An unarmed Texan? Oh my god คือเราไม่ได้เอาปืนมาเขาก็แบบแปลกๆนะคนเท็กซัสปกติคุณจะพกปืนเหรอJust pulling your leg, Cassidy. Take care of my girl, you hear? Alrighty, I was starting to get antsy. เวรกรรมเอามาจริงเหรอ It'll be my pleasure. คนเท็กซัสไม่พกปืนมันแปลกสินะโอเค Welcome, gentlemen. Chips are on the table and guns are in the safe. Now, we got a lovely night of poker ahead of us full of smoking and bourbon. So let's get started. Take a seat, Mr. Farnham. Let me introduce you. น่ากลัวชิบ To my right, wearing gray boxers and weighing in at 140 pounds, the owner of Pink Vice, the largest meat market in all of Manhattan. In other words, a real son of a bitch. No offense to the women he exploits. Our reigning champion, Oswald Quince. A title I aim to keep, provided our new Yes. contender here doesn't interfere. ยังก็ละเชน Sorry, partner. You ain't got a chance in hell. But look at it this way. You're fixing to learn new tricks. For better or for worse, I only need one trick, playing well. The truth is that our friend Farnham owns the largest and, I dare say, most entertaining establishment in Texas. Really? reptile So we're colleagues then? Yeah, you wish, Quince. He owns a casino. Damn. เราเป็นเจ้าของคาสิโนเหรอ And โอเค it's not even in Austin or Dallas. It's actually in a little town called, yeah, what was it? Darn it. I looked it up the other day. Had a funny ring to it. I hate it when this happens. I thought they moved all Texan casinos to Vegas. โอ้ย Gambling is legal. ฉันจำไม่ได้มันเป็นเจ้าของบ่อนที่ไหนวะในเมืองชื่ออะไรเหรออันนี้ไม่มีให้ดูแล้วนานนี่ดิ้งดองเหรอเมืองชื่อดิ้งดองเหรอ Bingo. ดิ้งดอง ถามจริง Ding dong. That's it. ชื่อเมืองดิ้งดองเหรอเราเป็นเจ้าของบ่องในเมืองดิ้งดองนะคะ Who'd ever think of a name like that? Well, casino or no casino, let's just hope he doesn't keep as many aces up his sleeve as the late Ventimiglia, huh? Amen. To my left, wearing brown boxers and weighing in at 396 pounds, Frank, show some respect, huh? the hospitality tycoon, Polly, no. Tycoon. I just own a small bar with pool tables. Clients drink close to nothing and play even less, but certain business transactions just couldn't happen anywhere else. Damn it, Paulie. Why don't I know your last name? Because they took it away from me. You have no idea how good my ex-wife's lawyer is. Women, they even take our damn names. พวกนี้ไหวไหมเนี่ย like they have a choice Like they have a choice. Don't be a sourpuss, Farnham. When you're done sightseeing, why don't you drop by La Iguana for a game of pool? And I'll buy you a drink. But I have to warn you, my clientele isn't crazy about furry fellas such as yourself. ไฟแช็กจะไม่ติด I love pool Thanks. I love me some pool. Perfect. It'll be my pleasure. You're looking to start your own พู pool นี่คือโต๊ะ business, สนุกนะ Farnham? สนุกเก๋ This guy here wants to start a boxing association in Texas. And guess who he's turning to for ใช้ไฟแช็ก advice? สุดเอาไม่ใช่ To ไฟ be แช็ก honest, ไม่ขีด several things got me worried. So I'd be much obliged for any counseling. So, what worries you? โห
homicidal boxer Homicidal boxers like Bobby Yale. That's some piece of news, huh? Hey, I don't know if he did it, but the real problem is that the fight against my champ Stone might not even frickin' happen. The good news is that I've almost convinced the governor to let him out of prison on the day of the fight. Under police escort, that is. I bet you the audience gets a kick out of that. Billy Bob, bring out the bourbon. We're drying up here. I'll deal with a fresh deck, of course. We respect traditions in this establishment. Poker is as boring as it is simple. All you need to do is read people's faces. And even the worst detective has that trick up his sleeve. โหยเราเล่นไม่เป็นนะ The real issue is knowing what to play for when there's much more than just money at stake. play to win Damn it! What again? How many games have you won, Farnham? Mark my words. Farnham will be calling his wife before the night is over. Ha! Oh, hey, by the way, did you guys hear about Kenny's wife? Pretty tragic, huh? What happened? Oh, plain bad luck. Hey, but Farnham, I'm sure you know more about it than I คือ do. วงก็สิบผู้ชายนี่หว่า try to remember เกิดขึ้นกับเมียของ Anyway, เคนนี่นะ Thanks for fixing the game with Cassidy. God bless you, brother. Craziest goddamn Texan in New York. And the poor fella's already got enough on his hands now that his wife. Women just gotta have their vices. But she's in a rehab clinic now, hooked on tranquilizers and all that. กรรม That's it, tranquilize. That's Don't tell me good. women don't have their vices, too. Bring out the bourbon, Billy Bob. Come on. Give me the bourbon. Maybe I spoke too soon when I said that poker is easy for a good detective. ไม่ง่ายสำหรับนัก Let's สืบ just ขนาด say นั้นหร it's อก relatively simple. There's always someone ready to surprise you, relatively speaking. มึงกินเหล้าหรือมึงกินน้ำเลยเนาะ Well, I'll be damned. I don't believe this. What happened, Farnham? Beginner's luck doesn't last forever, and that's when the real champ comes in. I hope you're ready to lose it all, my friend. Poor Farnham. Came looking to make big bucks in the city with his boxing, and he's gonna lose it all with poker. ไอ้ดูถูกเราเหรอ I hope your counseling will make up for it. Yeah, so how can I be of help? legal gambler Having to compete with illegal gamblers like that O'Leary fella. Huh? One would almost think that you live in New York, my friend. That son of a bitch killed one of my men and left the poor bastard on my damn porch. But he's a goner now. อ๋อจิมมี่เหร Ever อ since the sport got put on TV, people want a fair game, honest boxes, and no shady business. You can't break the law anymore like before. Nowadays, they gotta bribe those big network executives to negotiate for broadcasting rights. rebel coaches Rebel coaches like Joe Dunn. Oh, I see you done your homework. That bastard wouldn't accept the most basic rules. For example, banning boxers from official competitions when the managers don't belong to my association. Hey, don't get me wrong, I'm sorry for his death. But if they ever find the murderer, I'd be glad to pay his lawyer fees. Come on, let's steal another hand before Quince accuses us of trying to break his winning streak. Ain't gonna happen. Gentlemen, I suggest you never tell your sons about this game unless you want to lose their respect. Wait, you mean our sons actually respect us? I hear you. There's no way to set boys straight these days. They don't even respond to a good old beating.
นะ B I dare say Texan boys do respond to a good beating. Hey, careful, Quince. You're talking to a pro. So, Kenny told me you had quite a house full. How many kids you got in that house full of yours? โอ้ตายแล้วถามว่าเรามีลูกกี่คนวะ try to remember ก็ดีนะไอตัวช่วยนี้แต่ก็ No, that son of a bitch was about to choke on his own vomit. If I'd been a communist, perhaps the vision of a millionaire choking on his own vomit would have made my day. Even so, I doubt I could have just stood there and watched him die. Unfortunately, I didn't break a sweat trying to save him. อ้าวตายเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะตายเพราะอะไรอ่ะระวังยาเขาเหรอรีทรายเอาใหม่ No, that son of a bitch was about to choke on his own vomit. If I'd been a communist, perhaps the vision of a millionaire choking on his own vomit would have made my day. Even so, I doubt I could have just stood there and watched him die. No, deserving or not, the man would live. แล้วมีลูกกี่คนล่ะเนี่ยกระเป๋าตังค์1 2 3 4 5 6ก่อน 6? Well, that's something. I don't know how you deal with all of them. All boys? Does it have to be now? Oh, never let Quince near one of your daughters. Come on, Folly. Children are sacred. I won't lay a Cassidy. finger on them until they're 12. Ew. After that, well, let's just say some men have needs that can only be met by a young girl that age, if you know what I mean. เพโดฟิลเหรอวะ Are you alright, Farnham? ดูสิแมวตัวนี้มันความสามารถเยอะจังเลย That damn eagle represents the lowest scum of our society. มันเป็นพวกชอบกินเด็กนะทุกคนเพโดฟิลอีมาก There goes your winning streak, you ๆ sick มัน bastard. ซ่อนไพ่ไว้ในแขนเสื้อ rat him out นี่จะตายไหมเนี่ย Sooner or later, the police are gonna bust your ass. Quince. What the hell are you talking about? I bet you're as bad at hiding those poor girls as you are at keeping that ace up your sleeve. What? You lying piece of shit. เอาแล้ว Quince? Don't believe a word he's saying, Frank. เอาแล้วมีคนโกงอึ้งกันหมด Don't you dare call me Frank. บาย Billy Bob. บิลลี่บ๊อบเป่าหัวมัน It's 500 more. For washing up. เฮ้ย It's a deal. ฆ่าทิ้งเลยเหรอเดี๋ยวนะเฮ้ยกามเราฆ่าไปอีกคนแล้ว ว้า Good call, Farnham. I owe you one. เราฆ่าเขาฆ่า Take เหี่ยว that ไป flying แล้ว scumbag's tokens. And mine too, if you want them. I'm feeling generous. Hey, turns out the governor accepted my suggestion to let Bobby yell out of prison on the day of the fight. Hey, this is turning out to be the perfect night. If you decide to go ahead with your new venture, call me, Farnham. Your behavior at last night's game was utterly insulting. Never contact me again or I'll put an end to your pathetic life. If our common acquaintance should ask you about your business endeavors, tell him that boxing is too violent for you. Signed, Frank Cassidy. โอเคภารกิจเสร็จสิ้นเราได้ข้อมูลอะไรบ้างไหมเนี่ย
would be covered the following morning when Cassidy read this note from Farnham. Dear Mr. Cassidy, though I'm grateful for your kind help, last night's game made me realize that boxing is just too violent for a peaceful Texan like myself. I have decided to invest elsewhere. Yours sincerely, Howard M. Farnham II. ตอนแรกเหมือนฟานแฮมกับไอ้แคสซิดี้เหมือนจะมาตกลงธุรกิจกันนะคะเรื่องต่อยมวยแต่ว่าเราไปเขียนโน้ตให้แคสซิดี้ว่าทำเป็นเหมือนเราไม่สนใจแล้วเราไม่ลงทุนกับนายแล้วไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโมโหว่าเหมือนเสียรายได้ตรงนั้นไปเนาะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงแต่ก็นั่นแหละประมาณนั้นวายถอดเสื้อฝันร้ายว่ะฝันร้าย As for me, it was the first time in days that I had gone to bed without my daily beat. A real shame. จริงแกตายไปแล้วนะ Nothing like a bruised body to help you to sleep like a baby. แย่แล้วเราฆ่าคนตายเยอะเกินไปเราเลยฝันร้ายเลย Maybe I should have given myself a beating. ใครมาซ้อมเราก็ไม่รู้เนี่ย ว้าวโซเซ็กซี่เยี่ยมมากๆคุณแมวมีกล้ามใครโทรมานะ Blacksad. Finally, I need you at the gym now, please. อีก14 วันจะถึงวันแข่งวันต่อยโหเราต้องเล่นจนถึง14 วันเลยเหรอ อีกกี่เอพิโซดจบอะเนี่ยไม่รู้เลยมีคนโทรตามเราไปที่ยิมนะคะน่าจะเป็นโซเนียหรือเปล่าตะกี้ตรงวงไพ่โป๊กเกอร์ก็ไม่มีอะไรมากควรคุยเรื่องแบบสเปเหระอ้าวเกิดอะไรขึ้นIt was like this when I got here. Oh. Did you touch anything? Did you touch or move anything in here? Only the phone. Good. Calm down. I'll take care of this. ใครมาค้นห้องวะHad you already finished looking through these papers? I wish. Well, I guess you'll enjoy sorting all this again. มานั่งจัดใหม่อีกรอบเฮ้ยมีรอยเท้าอีกแล้ว Bingo. What is it? Nothing. Just a freshly signed contract. Footprint in Dunn's office โอเคเราก็เหยียบแล้วนะเนี่ยจริงๆเราก็เหยียบเหมือนกันนะ โอ้โหดักชั่นเยอะมากรอสักหน่อยไหมไม่มีเวลาว่างเลยนี่เนื้อเรื่องรัวๆเลยเนื้อล่วงเฉยเนื้อล่วงเฉยต่างคน It's ต่าง pretty เก็บ clear that Helen Moore's cigarette case was a gift from O'Leary. ของกันละกันไว้เนี่ย still in love เราเห็นว่าโอเลลี่เนี่ยเก็บรูปของตัวเองกับเฮเลนมัวไว้ส่วนเฮเลนมัวเนี่ยก็เก็บกล่องบุหรี่ที่โอเลลี่เป็นคนให้มาเหมือนกันก็เลยเดาว่าสองคนนี้น่าจะยังรักกันอยู่ยังไม่ได้เลิกกันอย่างที่ข่าวบอกนะคะIf she's still in love, why does she claim she hates him? What is she hiding? เราสงสัยว่าถ้ายังรักกันอยู่ทำไมถึงบอกว่าเกลียดดีดักต่อซ่อนอะไรกันอยู่ซ่อนอะไรไว้กันแน่
สีอันนี้โอเค That cunning son of a bitch. O'Leary threatened Stone with ruining Moore's career so that he'll take a dive against Yale. อ๋อ O'Leary used Moore to manipulate Stone forcing him to take a dive against Yale reduction ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวนะขอดูนี่หน่อยโอ้โหตัวละครเพิ่มมาอย่างเยอะO'Leary forced Helen Moore and Stone to be together. He will destroy her career if Stone doesn't take a dive against Yale. O'Leary มันพนันข้างเอาสโตนเยอะกว่าเยลมันก็เลยบังคับให้เอาสโตนไปสู้กับไปต่อยกับเยลอย่างเงี้ยหรอไม่งั้นจะทำลายอนาคตของเฮเลนมัวโดยที่เอาสโตนนึกว่าเฮเลนมัวนั้นชอบตัวเองเงี้ยหรอ Oh my god this is so complicated Only use Moore to manipulate Stone, forcing him to take dive against Yale. O'Leary รู้สึกผิดที่ไปบอกความลับคนอื่นตอนอายุ14แล้วคนนั้นก็ตาย โหอะไรไม่รู้น่ะ Maybe O'Leary accidentally caused the death of Yale's father. So now he tries to make up for it by secretly helping advance his career? Huh? O'Leary killed Yale's father. Caused the death of Yale's father and now he is trying to quiet his guilty conscience. แปลว่าคนที่มันทำคนที่โอลิลี่เผลอทำให้ตายตอนอายุ14คือพ่อของบ๊อบบี้เยลอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห Still feel guilty of his first kill at 14. Man drawn in Hudson Pier, leaving wife and boy. Oh, it's largely on Stone. นี่ตรงนี้ทุกคน but O'Leary bets on Yale. He's rigged the fight so Yale wins. Threatens Stone with ruining Moore's career. อ๋อคือเรายังไม่รู้เรื่องทั้งหมดทุกคนนี่เป็นแค่แบบ assume เฉยๆนะคิดว่าแต่ก่อนหน้านี้ที่โอลิลี่บอกว่าเนี่ยมันทำแบบคนหนึ่งตายไปโดยไม่ตั้งใจตอนอายุ14เนี่ยน่าจะเป็นพ่อของเยลค่ะในเชื่อเวนาริอัสที่เป็นนักมวยเหมือนกันแล้วเหมือนน่าจะหายไปเนาะเขาว่ามันหายไปแต่ว่าเจ้าตัวรู้ดีมั้งว่าศพอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าจมน้ำอยู่ที่แม่น้ำฮัดสันแล้วความรู้สึกผิดนั้นเนี่ยก็ทำให้โอลิลี่อยากจะแบบชดเชยให้เยลโดยการที่ให้เยลไปขึ้นต่อยกับเอาสโตนดูเหมือนยังไงสโตนก็น่าจะชนะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เขาจะให้สโตนเนี่ยทำเป็นแพ้ให้กับเยลโดยขู่ว่าถ้าเกิดสโตนไม่ยอมทำให้จะทำลายอาชีพหรืออนาคตของเฮเลนมัวแล้วแปลว่าโอเลลี่เนี่ยส่งเฮเลนมัวไปเพื่อการนี้เพื่อให้สโตนเหมือนแบบมีเลเวลเลตมีอะไรไปแบบว่าไปขู่สโตนได้โดยทางที่เฮเลนมัวก็ยังคบกับตัวเองอยู่โอ้งงไหมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ประมาณนั้นแหละซับซ้อนชิบเป่งเลยดีเรคชั่นอันสุดท้าย
นี่หรอโหจับ No, คู่ตั้งนาน the footprints don't match. Or if O'Leary killed Dunn, he did it without stepping in the paint, or in different shoes. ได้ข้อสรุปว่ารอยเท้าที่เราเห็นตรงรอยสีข้างล่าง ก็ไม่น่าใช่ของโอเลลี่นะคะ นี่อะไร What are you doing? Do you like sardines? Excuse me? Do you like sardines? ชอบปลาซาดีนไหม ได้กลินเหมือนซาดีนไฟเบอร์ทิชชู่อ๋อมีกระดาษทิชชู่ที่กินเหมือนปลาซาดีนอยู่ในห้องทำงานของดันนะคะ Not that I suspected otherwise, but it's obvious they weren't looking for money. คนที่เข้ามาคนห้องดันเนี่ยไม่ได้มาอยากได้เงินเนาะเพราะเงินยังอยู่เอกสารประกันเหรอ Looks like the burglar isn't interested in bureaucracy. Did they take anything? No, although... When you went in the hospital room to get your purse, did you get the gun as well? Yes. Isn't it there? I put it back. I'd rather not go through that again. Huh. Believe Sonia แล้วกัน That's too bad. It looks like they took it. Sonia appreciate your trust คือของในตู้เซฟอะมีแค่ปืนที่หายไปทุกคนแต่ปืนก็คืออย่างที่รู้กันว่าโซเนียหยิบไปเนาะแต่โซเนียบอกว่าโซเนียหยิบเอาปืนมาเก็บไว้ที่เดิมแล้วมันก็ขึ้นว่าเราเชื่อโซเนียไหมเราตอบว่าเราเชื่อไปนะคะ ขี้เกียจมีปัญหากันนางเดี๋ยวถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใครคนห้องเนี่ย What เฮ้ยอะไรอะ Who's this สีแดง that? Mary Purnell. You think she did this? เฮ้ยกระเป๋าแมรี่เพอร์เนลร่วงอยู่ตรงนี้ทุกคนฝีมือแมรี่เหรอว้าจริงอะแต่ขอเก็บการ์ดหน่อยเด็กเร็วเห็นนะวิการ์ดตรงนั้นน่ะขอเก็บหน่อยทำไมเก็บไม่ได้เหรอใจร้ายเราคิดว่าแมรี่มาเห็นตอนที่มีคนกำลังค้นห้องพอดีแล้วก็นางก็วิ่งหนีขึ้นไปดาดฟ้าทำไมยังหนีไปดาดฟ้าล่ะไม่หนีลงล่างเพราะว่ามีผ้าเศษผ้าติดอยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยแล้วทำไมถึงไปตรงนั้นล่ะ Wait ดู here, ดาดฟ้า please. สิเฮ้ยแมรี่ฮะไม่จริงno ตัดจบตอนนี้ได้ไหม ทุกคนคะ เรามาดูกันต่ออีพิโซดหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมรี่ ใจลายเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะแล้วมาต่อกันในอีพิโซดหน้า
stay tuned for the next video ค่ะบ๊ายบายค่ะ